Uh, מ'דארף אנצינדן די light. No? Yes? Hello? ס'איז אנדערש I guess. Hi! מ'נוצט ארבעט on my end. Exactly. יא, מ'הערט זיך צוריק. Fine. Okay. Hello, hello guys. לאמיר זען פאר א live. So I got a voicemail. דארף מען ווען צוריקהערן, by the way. Ads איז קעגן די תקנות פונעם שטאט. אויף זייט 12 פון דער זונטאג אויסגאבע איז דא א ad פון אוועקפארן אין האטעל שבועות מיט מאדערנע פראגראמען וואס איז אפגעפרעגט ביי אלע חסידישע אידן. אזוי אויך אויפן back דעקל איז דא א אומפאסיגע בילד. אין די באוואוסטע זייט 16 זעט מען א הינגל מיט הויז. Gotta look at it. I did it, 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 I dum. Di-da-di-di-dum, ba-da-di-di-dum. ניין, נישט דאס. Di-da-di-di-dum, I did it, I did it, dum. Da-da-da-da-da-da-da-dum. Thank you for the like. Ba-da-da-da-da. No. Ja? לאמיר דעם פארלעשן. לאמיר זען, וואס איז זייט 16. You are kidding me. You're joking. וואס איז מיט דריי סיבה? Good. איך קען, איך קען, לאמיר זען. ס'איז זייער א איידעלע יונגל דאס. This is like... But נאכאמאל, איך קען נישט כאפן. לאמיר זען. ווי האב איך עס געהערט? איז אריינגעגאנגען געציילטע ads איז קעגן די תקנות פונעם שטאט. אויף זייט 12 אין דער זונטאג אויסגאבע איז דא א ad פון אוועקפארן אין האטעל שבועות מיט מאדערנע פראגראמען וואס איז אפגעפרעגט ביי אלע חסידישע אידן. אזוי אויך אויפן back דעקל איז דא א אומפאסיגע בילד. אין די באוואוסטע זייט 16 זעט מען א הינגל מיט הויזן וואס איז קעגן די תקנות המוסדות. You're joking. דאס, די הויזן איז קעגן תקנות המוסדות? דאס איז נישט די טייטע הויזן. אויף זייט 46 איז דא א אומפאסיגע בילד. האלא. טו מיר א טובה. טו מיר א טובה. מען דארף זיין זייער, זייער נישט געזונט פאר דעם. נישט אז די בילד איז עפעס אזוי whatever, פיין, די בילד פון די קינד איז ממש whatever, but דאס, וואו, דו דארפסט ממש קוקן מיט אויגן אז דו טוסט זי טרעפן. I don't know. Okay, ווייטער. Don't know what to say, איך ווייס נישט. Alright. מיר ווילן זיך באדאנקען פאר די הונדערטער messages וואס פילע אידן האבן איבערגעלאזט אויפן סיסטעם, פאר אידן וואס ווילן נאר גענצליך אויסגעהאלטענע אויסגאבעס אינדערהיים, און ס'ברענגט נישט אריין קיין שום מאדערנע השקפה. צוליב דעם זענען מיר מעורר אויף נאך צוויי ads אין די וואך. אין באוואוסטע זייט 78 זעט מען א מאדערנע אידל. יוי! איך ווער משוגע. איך ווער משוגע. וואס מיינט דאס? Like what does it mean? דאס איז א מאדערנע אידל? טו מיר א טובה, like, like, איך ווייס דאך נישט וואס צו זאגן, איך ווייס דאך נישט וואס צו זאגן, איך מיין, כ'האב נישט עפעס אנדערש. Okay. I don't know. כ'ווייס נישט. Listen. איך, א רגע, נאך עפעס האט ער געוואלט, יענער. יענער האט אויך געהאלטן עפעס אינמיטן זאגן. איז אריינגעגאנגען געציילטע ads אויף זייט 267 ביי די ad פון די popcorn ביי תיקון ליל שבועות איז א פרעכע ליצנות פון תיקון ליל שבועות. וואס האסטו געזאגט? וועלכע נומער? 272? ביי די ad פון די popcorn ביי תיקון ליל שבועות איז א פרעכע ליצנות. אידל, אויף זייט 267. 67. א רגע, איך דארף גיין אזוי. אזויפיל דארף איך מישן? ניין, okay, whatever. Hello, סרולי. ער זאגט 267. So איך פארשטיי נישט. לאמיר גיין אזוי. פון אלע ads, איך קען זיך אויך טרעפן דא. Realty, נייע הייזער, קומט, מען געבט ארויס אזוי די הייזער אזוי. סתם דאס איז אידישקייט, מען קומט מען רעדט פון הייזער אזוי, איך מיין וואס, לערן אביסל, וואס איז די. Like דו קענסט דיך אזוי, איך פארשטיי נישט. ממש אז מ'דארף לאזן א voice mail, I don't know, קוק אהער. הער מיך אויס. I don't know. איך ווייס דאך נישט וואס צו זאגן. איין רגע. איז אריינגעלייגט ביי די ad פון די popcorn ביי תיקון ליל שבועות איז א פרעכע ליצנות פון תיקון ליל שבועות. אויב איר ווילט איבערלאזן א message פאר די מערכת קענט איר צוריקרופן די נומבער פון די ID און דרוקן נומבער 1. א מודעה פאר. איך וויל דרוקן נומבער פון די ID. לאמיר זעהן. לאמיר זעהן וועלכע ID. איך דארף די נומבער. אסאך מאל געוויסע voicemails באקום איך נישט, און געוויסע voicemails באקום איך יא, און איך האב נישט די דאס, בקיצור. So איך וויל זיי אריינקאלן, לאמיך זען וואס זיי זאגן. I don't know. Whatever. Alright? So, I don't know what to say. קענסט דאך אזוי יעדע זאך זאגן, עין הרע, I don't know. But ס'קען זיין אז אפשר בין איך יא די פראבלעם. וואו בין איך? Okay. Hello Eli, how are you? לאמיר זעהן דאס. אידישע קינדער וואס טוט זיך און דא ביי ברייט. א מינוט, קודם די ווינט, דארפסט האבן די מייקעלע, די ווינט דארף זיין גוט. איז די toilet message געווען אזא גוטע message? View Optical אין מאנסי. Bright View Optical. לאמיר אריינגיין זעהן וואס ס'טוט זיך. שטופ. וואס א נייעס. די עולם איז busy. קוקטס אין דעם געשעפט. הערליכע געשעפט. קודם צו פיין קיל דא. דאס איז פארזיכערט. יואלי! וואס א נייעס. יואלי try ט אן א גלעזער. יואלי. אה, קיווע דא. ס'איז נישט אינטערעסאנט די ווידיאו? try ט אן א גלעזער פאר, ווי הייסטו? איך מיין דו ביסט אין די שיך store, ניין? Okay, אונז האמיר עקיבא דא, ער העלפט ארויס א קונה. איך ווייס נישט צו דער customer וויל מען זאל זען זיין פנים. וואס זאגסטו? עקיבא וויל אויך נישט עכט, ער איז גאנץ shy. אונז זעמיר cousins, ניין? יא, אונז זעמיר cousins, זאג נישט פאר קיינעם. But קודם שלום עליכם עקיבא. איך וויל דיך עפעס ווייזן וואס דיין טאטע. קוק, האט אים עפעס געזאגט דא ביי די שפיגל. But קודם שלום עליכם עקיבא. שלום עליכם, שלום עליכם. העלא! איך וויל דיך עפעס ווייזן וואס דיין טאטע פלעגט טון. האסט א pen? א pen אדער א ruler? דארפסטו מיר דאס? איך בין געווען א פיצי יונגל און דיין טאטע פלעגט גיין אזוי. נו? קוק דא. קוק דא, קוק דא. נידריגער, נידריגער. פיצקעלע, איך געדענק זי איז נאך געווען געל. איך געדענק, איך געדענק די. די store איז דא פאר 55 years. יעדער פילט זיך ווי א family. We make, we take care of the prices פאר יעדעם איינעם, פאר מענטשן personally. דאס איז אמת, דאס איז אמת, דאס איז אמת by the way. By the way, איך גיי אייביג צו אים, ער איז זייער גוט עקיבא. אונז האבן הערליכע גלעזער פאר גוטע פרייזן. דאס איז קענסטו זאגן איז די specialty פון הערליכע גלעזער. שענסטע גלעזער פאר בעסטע פרייזן. מענטשן קומען פון לעיקוואוד, פון all over. איינער זאגט מיר דו האסט אויכעט איינער וואס try ט אן ספעציעל. אה, ער האט איבערגענומען די טעלעפאן. אה, ווייל ער רעדט דאך האט ער איבערגענומען די טעלעפאן. דארפסט האבן א gimbal. דארפסט האבן א tripod. פרויען. יא. לאמיר, איין מינוט, כ'האב נישט געהערט וואס ער זאגט. All over. איינער זאגט מיר דו האסט אויכעט איינער וואס try ט אן ספעציעל פאר פרויען. אה, דאס איז א מורא'דיגע זאך. So, ס'איז גאנץ גוט. Wow, דאס איז די style היינט. שווארצע און ווייסע גלעזער. און ס'איז די style. און נאכדעם האסטו די double bridge, קומט צוריק אריין אין style. דאס איז אלעס, דאס איז אלעס אזא לגיונות. די גלעזער, דאס איז א באבע גלעזער. But okay, איך קען ארבעטן. איך האב נישט, איך האב געהאט גלעזער, but איך האב עס אויסגעטון. אונז האבן א פרוי דא, special פאר פרויען צו ווייזן זי איז דא א גאנצע. דו האסט א רויטע, האסט א בלויע, בלויע. וואך, און זי train ט lenses אויכעט פאר מיידלעך, it's a very און וואס טוט זיך אין אויכעט האט מער האב איך געהערט אז ענק זענען שטארק אין special prescriptions. יא, so דאס איז. פארוואס? וואס און וואס דאס איז specialty ווייל מיין טאטע עליו השלום איז געווען א licensed optician און מיך אויך געשיקט אין school to be a licensed and we're very detailed אין prescriptions. טאקע? וואס הייסט? נאך so איך זוך, by the way, זאג מיר איינער צו האט איינער האט עס אויכעט. איך זוך אייביג איינער זאל מיך זאגן די most perfect number. I really think אז I'm wearing contact, יא. So איך האלט באמת, עיב! איך האלט באמת אז אזוי ווי סאך מאל דא א דאקטער זאל דיך זאגן ניין דארפסט האבן like איך זוך דעם most perfect number, האלסטו א זאך אדער איך trip? וואס זאגט דער עולם? אבער ער זאגט אז ער צייכנט זיך אויס. יעדע prescription איז געמאכט מיט details, any complication א קינד זעהט נישט, so מענטשן וואס קומען זיך אדורך טוהן סתם וועלכע דאקטער צו גיין, if it makes sense to change, if it doesn't make sense, you know. Okay עקיבא, כ'וויל דיר נישט שטערן, איך גיי דא ווייטער רעדן מיט יואלי. Okay יואלי גייט מיר אראפפירן צו די דאקטער. יא, לאמיר דיך אראפפירן צום דאקטער. איין רגע, ברייטוויו איז אויף מעין סטריט, right? איך האב קיינמאל נישט געוואוסט זיי האבן די layout, זיי האבן איבערגעבויט? איז אפיס. וואס איז דאס? So דאס איז א נייע. דאס איז, by the way, דאס איז בעסער or די אנדערע איז בעסער? ניין דאס גייט מען באלד זעהן. אה לאמיר זעהן. נייע גלאז, א נייע technology, וואס מען האט עס שוין געמאכט אין ארץ ישראל און אין Europe, פארקויפט מען עס שוין צוויי דריי יאר, but יעצט האט מען עס אנגעפאנגען מאכן אין אמעריקע, ס'איז געמאכט פאר קינדער די number זאל נישט ארויפגיין. No way! ס'מיינט so מ'מוז אנהייבן פון אנפאנג, you gotta start, but ס'גייט נישט ארויף. Okay לאמיר, איך רעד נישט אריין. איך ווייס, but אסאך מאל, איך פיל אזוי ווי like איך זעה גוט, so איך זאג, יעדע מאל איך בין ביי די אויגן דאקטער זאג איך you know what, די מאל גיי איך שטיין, איך גיי מיך נישט אנשטרענגען, און איך זעה דארטן די, איך ווייס נישט וואס איז דארט, א helicopter צו עפעס א הויז דארטן ביי די gate, און איך וויל נישט גיין אזוי, so איך טראכט צו גיין up, איך זעה נישט, but איך זעה זייער גוט, but איך פיל אייביג מען דארף. אה, יא יא יא, איך ווייס, okay לאמיר זעהן. די numbers זאלן נישט ארויף גיין, קינדער גייען ארויף זייער jump ן זייער numbers אסאך מאל זייער הויעך, יא פון 300 צו 400 און די numbers jump ן ארויף, די גלאז בדוק ומנוסה, מען טוט אן די גלאז, ס'האט certain technology, ס'גייט נישט ארויף? יא, ס'איז געמאכט די numbers זאלן נישט ארויף גיין. פאר ערוואקסענע איז עס אויך? ניין, ס'איז געמאכט פאר קינדער ווייל די קינדער וואקסן נאך. אהא. יא, וואקסענע usually וואקסן נישט, וואקסענע וואקסן נישט. טאקע מורא'דיג, לאמיר אראפגיין. ס'איז טאקע מורא'דיג, ס'איז א מורא'דיגע זאך, איי רגע, ס'הייסט, אזוי הייסט עס? סטעלעסט? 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 אדער סטעל EST? I tried contact, it's super annoying the feel in the eye. So basically I had a very interesting story מיט מיינע contacts. So איך האב געוואלט אראפגיין פון גלעזער, ליידיג, געב מיך ליידיג, געב מיך ליידיג, okay? און שוין איך גיי צו די דאס, ער געבט מיך אזא, ווייסט אזא trial, וואס איז א trial? ער געבט מיר אזא sample, און איך try עס אן, איך זעה נישט גוט, און דאס איז דאך מיין number, איך זעה נישט גוט און איך try מיך איינצורעדן אהין אהער, דער בחור, nobody home, איך זעה נישט גוט, כ'בין אראפגעפארן אויף פלארידע אהער, ס'איז געווען זייער זייער שווער. בקיצור אהין אהער, ביז כ'בין געוואר געווארן איך האב astigmatism וואס זייער אסאך מענטשן האבן, די basically די אויגן איז אביסל whatever, און ס so basic כ'מיין again ס'קען זיין אז זיי גייען זעהן די ווידעא גייען זאגן ס'איז נישט אזוי, but basically איז אזוי, so astigmatism איז די אויגן אביסעלע אנדערש געפארעמט, right? So ס'איז דא עפעס אזוי ווי צוויי numbers אין די גלאז, אזוי ווי אינמיטן איז דא איינס און ביי די corner איז דא א צווייטע, טאקע ווייל די אויג גייט אביסל curved, אזוי אזוי מיין איך. So וואס ס'געשעהט איז ביי די lens, היות די lens קען זיך ארומדרייען און ס'איז נישט קיין fixed lens, ווען א מענטש האט astigmatism קען נישט געהעריג זעהן because די lens דרייט זיך ארום. עפעס אזוי. But יעצט איינער קען מיך זאגן צו איך זאג אמת. יא יא, ס'איז זייער, astigmatism איז זייער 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 popular, זייער whatever. ניין נישט cross, ניין ניין, בקיצור, anyways, בין איך געוואר געווארן, שוין בקיצור איינמאל בין איך געגאנגען אויף TikTok און איך טראכט צו מיר, you gotta figure, איך מיין מ'דארף עס אויספיגערן, מענטשן האבן astigmatism, זיי האבן מיר געזאגט אז דארפסט קויפן די Oasys company, because סתם אזוי א קאמפאני, so ביי א lens וואס ס'ארבעט איז, ביי astigmatism מיין איך, איז דא א line, א פיצי line אויף די lens, okay? פיצי line, so וואס די line טוט, כ'מיין ס'איז אזויווי ס'הייסט six o'clock, און אז דו ביסט fully אין די דאס, געב א like די ווידיאו. So basically, so וואס די six o'clock line איז אז ס'וועגט אראפ די lens, automatically ס' balanced פונקטליך וויאזוי די lens זאל זיין ס'זאל זיך נישט דארפן ארומדרייען. But די Oasys company האט מיין איך עפעס צוויי lines, so ס' balanced בעסער. בקיצור איינמאל בין איך אריין אין די אויג אין די אין די גלעזער store געבט מיך א Oasys company because כ'האב געזען TikTok, און ס'האט זיך מיר געעפנט א נייע וועלט, כ'האב אנגעהויבן קענען זען. So זייט דעמאלטס גיי איך מיט contacts. יא, אבער אמאל בין איך געגאנגען גלעזער, but איך האב נישט ליב גלעזער, ס'איז צו סאך, מ'דארף ווישן און clean ען. כ'האב ליב clean, clean, גיי, bye. עירמאנט every, almost every company has astigmatism version, right, but נישט יעדער איינער האט די מינע idea. Again כ'האב געטרייט אין Biofinity, ס'דא עפעס דריי major companies, כ'האב געטרייט אלע, כ'האב נישט געקענט זעהן, כ'האב געזעהן אזוי ווי like, אזוי ווי, ווייסט סליחות? ווייס איך נישט הייסט אויף ס'איז סליחות, ס'איז קאלט און ס'איז ס'איז okay, ס'איז okay געזונטערהייט אבער ס'איז ס'איז נישט established. כ'ווייס איך האב נישט געזאגט. Thank you! Thank you פאר like ן די ווידעא. דאס מיינט איינער וואס איז א supporter, he is in the family. You need take it out even for a little nap and you can't do it on night. יא, איך נעם עס ארויס יעדע נאכט, איך האב די dailies, but אבער שבת נאכמיטאג שלאף פאר פרק אבות ארבעט עס okay. אה. יא, וואקסענע usually וואקסן נישט, וואקסענע וואקסן. טאקע מורא'דיג, לאמיר אראפגיין. יא, so לאמיר דיר ווייזן די doctor's office. דא אונטן האט עטס א גאנצע section. Underground. Underground bunker. אהבה. אהבה? כ'האף מ'גייט עס נישט דארפן נוצן. דא. So קודם קען מען זען. שיינע waiting room. דא קען מען זען די פישער. זרילי! You know, גיב א like, but good to see you here. Exactly, Mastermind קען מיך שוין, Mastermind Prime. זיי ציטערן אלול. אוודאי ציטערן זיי אלול, מען גייט זיי ארויסכאפן עסן. איך וואלט אויך געציטערט, מען גייט זיי ארויסכאפן עסן. Okay, אונז גיימיר יעצט אריין דא אין א פלאץ וואס טשעקט דיינע אויגן, יא? יא, so פאר מען גייט אריין צו די דאקטער, קודם קומט מען אריין, pre-testing הייסט עס, ס'זאגט שוין פארדעם בערך וואס די. די דאקטער איז נישט דא הייסט, דא איז פארדעם הייסט. פארדעם, דא ווייזט שוין די מאשינען זאגן שוין פארדעם דיין pressure פון די אויג, די number, דאס זאגט שוין די number פארדעם וואס בערך די number דארף זיין, די דאקטער טשעקט עס איבער נאכדעם. נאכדעם דאס איז אפאר הונדערט טויזענט דאלערדיגע מאשין. מאכט א picture פון דיין אויג. פונקטליך פון די back, ס'איז אלע, די דאקטער קען טשעקן אלע טאמער ס'איז דא issues חס ושלום אדער זאכן. איך רעד אריין ווייל איך בין זייער נייגעריג, א טייער, אפאר הונדערט טויזענט דאלער, און ס'איז א נייע מין, איך ווייס איך רעד אריין, אפשר וועט ער מיר באלד זאגן, but די point איז אז ס'קען זיין אז מ'קען שוין היינט זעהן מער, ווייסט, ווער גייט, איינער גייט דא צו די אויגן דאקטער רעדיא? מ'גייט נישט, יא, but ס'קען זיין ווען מ'האט געטשעקט 5 צו 10 יאר צוריק איז נאכנישט געווען די technology. יא, די and יא, אה, דאס זענען די דריי גרויסע companies. I just got in, but just asking if I'm allowed, why don't you consider laser? So, כ'האב געהערט פון מענטשן האבן געטון laser מיט success, but איך וויל נישט אזוי ווי אין 30 יאר ארום זאל מען זאגן, ווער ס'האט געטון laser האט פארלוירן די, כ'וויל נישט דאס. So איך פיל אזוי ווי אין 10 יאר ארום ארויסגיין, אזוי ווי קוק אן, קוק אן די מאשין. ס'איז א נייע מאשין. ס'קען one day עסטו נישט דארפן די laser אויך נישט, פארשטייסט וואס איך זאג? But לאמיך זעהן, ס'איז זייער אינטערעסאנט, א רגע, די קאמפאני פון די מאשין הייסט Optos, Optos, Nikon. He is an expert or he is new worker and trying to. ניין, ער ארבעט דא אין די גלעזער store. נאכאמאל, איך לייג קען ענעלייזן דיין אויג. אויב איך קוק אריין דארטן, לאמיר געבן א קוק אריין. האלט די קעמרע א רגע. לאמיר געבן א קוק אריין. So לייג אריין איין אויג. ווייז נישט מיין האר ווייל איך האב א ספירה, איך האב א ספירה דאס. Okay. So יא, לייג אריין די אויג דא. יא. Okay, דארפסט זעהן ביז די א גרינע light. איך זעה נישט קיין גרינע light, איך זעה א בלויע light. לאמיר מאכן אביסל העכער. ס'דארף ווערן גרין. ס'מיינט אז ס'דארף ליגן אויף א פלאץ. מאך אויף דיין eyelashes. מאך עס אויף. אה, יעצט האב איך געזען גרין. א שטארקע בליץ געווען. כ'בעט דיך, לעש אויס. לעש אויס, לעש אויס, לעש אויס. וואס איז OS? איך וויל עס נישט איבערזען. פארוואס יא? Okay, וואס טו איך דא? לייגסט אריין דיין, לייגסט ארויף דיין קאפ דא, טו אויס די גלעזער, טו אויס די גלעזער. טו אויס די גלעזער. טו אויס די ברילן. Okay. לייגסט אריין. דא קען מען זען וויאזוי קוקט אויס אן די גלעזער. לייגסט אריין אזוי. ס'גייט נעמען די pressure פון די אויג. Okay, מאך אויף די אויג, מאך אויף די אויגן. בעט איך, וואס פאסירט? יא! מאך אויף, מאך אויף. ניין, ניין, ניין. מאך אויף די האסט צופיל מורא, די קענסט נישט, די דארפסט פייטן די מורא. גארנישט, ער גייט, ער גייט plain טשעקן די pressure. מאך אויף די אויגן. ס'אפן, ס'ברייט אפן. האסט נישט קיין אהנונג ווי אפן ס'איז. ער פארט אריין אין מיין אויג. Don't worry. Okay. ניין, דארפסט אויפמאכן ביידע. פטור? כ'פיל זיך ווי נאך א needle. אריבער? ניין. Okay, you can have that type machine for a few thousand dollars, maybe that's a better, יא, a few hundred thousand, a few, בקיצור. Okay. אויפמאכן ביידע? מאך אויף ביידע אויגן. צו כ'גיי פלענטן די זומער? כ'ווייס נישט, I don't know. מערסטע וואס דו קענסט. So דאס טשעקט די pressure פון די אויג. דאס טשעקט די pressure פון די אויג. יעצט פיל איך זייער. So דאס טשעקט די pressure פון די אויג. דאס טשעקט די pressure פון די אויג. Okay, האלט מען שוין ביי די pressure פון די אויג, but איך וויל טעסטן די נייע מאשין. דו האלסט ס'גייט מיר געבן עפעס בעסערע זאכן? אפשר גייט עס בעסער זעהן? ארויף אין א dentist, נאך די dentist, מען פילט רואיג. ניין but כ'האב נישט געוואוסט וואס דא גייט געשען, ס'טוט נישט וויי but יא. די שטוב איז free. Pre-testing, נאך פאר מען גייט אריין צום דאקטער. פארוואס דארף מען האבן דעמאלטס די. די דאקטער זאל קענען האבן אלע reports, א די דאקטער זאל האבן אלע reports פארדעם, וויאזוי דיין אויגן קוקט אויס, אלע די veins, אלע די גאנצע סיסטעם פון די אויג, זאל חס ושלום קענען דו האסט עפעס א issue דאס, און בכלל די number, אלע די numbers, די pressure, די דאקטערס האבן שוין prevented זייער אסאך זאכן, מענטשן זענען שוין כמעט געווען בלינד, די דאקטער האט געזען מיט די אלע זאכן, מ'איז שוין געווארן געראטעוועט. Okay יואלי fit אונז אריין דא. דאס איז א fancy פלאץ. בקודש פנימה אין די back. דא אין די back, אונז האמיר די vision therapy, אונז האמיר די doctor's office, אונז האמיר אלעס ארום די אויג. יא, פריער זעמיר געווען דארטן ביי די ביי די pre. Testing. קוים אויך business cards פאר די שומרים cards, האט אויך מיט די אויג. שרייב אביסל וועגן די country אויף status. Status דארף געלונגען, איך האב, ביי מיך, ביי מיך ארבעט נישט איך שרייב אראפ פארדעם וואס איך גיי שרייבן אויף status, צופיל. By the way די דאקטער they have also has a location in KJ. I guess ער פארט ארויס. יעצט זעמער אריין דא ביי די דאקטערס פלעצער. דא איז די דאקטער, נאכדעם איינמאל מען האט שוין די גאנצע זאך אלע reports. דא גייט מען אריין אין א קודש פנימה פון די דאקטער, און ער check ט נאכאמאל דורך די vision, און ער שמועסט עס דורך מיט די patient פונקטליך וואס ער דארף האבן, און דא prescribe ט ער די prescription, סיי פאר contact lenses סיי פאר גלעזער. און ווי איז די אלע זאכן פון די ווייטנס, דאס איז א A, דאס איז א B? יא, דאס זעט מען, דאס גייט נאך אן יארן יארן. די וועג ווי עס ארבעט, דא קומט עס ארויף איבערגעדרייט, און דא ווען דו זעצט זיך אראפ זעסטו. דא זאגט מען דאס איז בעסער אדער די אנדערע איז בעסער. וויאזוי עס קוקט אויס. פארוואס? פארוואס טאקע דארף מען מאכן אזוי? פארוואס קען מען נישט מאכן סתם א screen? Wow, מען זעט דיך מיר אויכעט פילמען. יא. Okay, פארוואס קען מען. פריער by the way. טאקע נישט מאכן plain א screen? וואס דארף מען האבן דעם שפיגל? ווייל ס'הייסט 20/20 vision, ס'דארף זיין 20 feet. So ס'מאכט עס 20 feet מיט די שפיגל, קומט עס אויס 20 feet. דא איז vision therapy. Vision therapy. Vision therapy two. Vision therapy one, עס האט צוויי שטיבער דערפון. פארוואס וויינט מען דא? וואס איז די babies? דארף אויך אין toilet? קיינער וויינט. Wow. ס'איז אזוי, אמאליגע צייטן ווען מענטשן האבן געהאט, קינדער האבן געהאט issues מיטן ליינען און לערנען, האט מען געגעבן צוויי patch, וואס הייסט דו קענסט נישט לערנען? מען האט מיך נישט געגעבן צוויי patch, נישט פאר דעם. דארף איך גיין איינקויפן. די זאך. מיט די היינטיגע צייטן, היינט האט מען אויסגע figure ט אז ניין, א קינד האט א issue מיטן ליינען, ער קען נישט אזוי גוט ליינען, מען דארף therapy. Right. 13 to 16 weeks, און דער יונגל איז א אנדערע מענטש, ער קען בעסער לערנען, ער קען בעסער דאווענען. וואס מען קומט דא יעדן טאג אדער יעדע. מען קומט דא איינמאל א וואך פאר 13 to 16 weeks, די דאקטער analyze וואס דו דארפסט האבן, און די vision therapists מאכן therapy. אה, יעצט האסט דא therapist וואס זענען דא. Every day. און דאס האט ממש ארויסגעהאלפן קינדער פון. יא, קינדער, יא. Prisms. דאס האט מיט dyslexia אדער פשוט ער האט זיך נישט אויסגעלערנט געוויסע skills? ס'איז געווען אמאל א איד אין סקווער וואס האט אויסגעלערנט, ער לעבט שוין נישט, אוועק ביי COVID, כ'ווייס אפילו נישט ווער ס'איז, מיין אויגן איז געווען גוט, but ער האט געזאגט אז כ'קען מאכן אביסל therapy פאר די אויגן, ווען כ'האב געענדיגט די therapy, איך זאג דיר איך קען היינט זעהן בעסער ווי א רעגולער מענטש. ס'איז סתם אזוי וויכטיג צו מאכן therapy פאר די אויגן, ס'איז געזונט, ס'איז ס'האט מיך צוזאמגעברענגט עפעס די אויגן, I don't know what. But ס'איז דא זיכער exercise פאר די אויגן צו עס מאכן בעסער, מ'זאל קענען זען בעסער. ער קען נישט גוט זען, ער קען נישט גוט focus ן, ער דארף קענען focus ן. פארוואס מאכט אים דאס focus ן? I have glasses, it's so annoying, but when I wear contacts, when I look on my phone it's blurry, something is wrong. דארפסטו גיין צו די נייע מאשין, דארפסטו אראפקומען אויף מאנסי, הערשי, קום אראפ פון מאנסי און גיי צו די נייע מאשין, check עס אויס, זע וואס מען קען טון, וועגן דעם, וואס מיינסטו גייט מען live? סתם צו פארברענען צייט? ניין! ניין! I would do the laser thing if insurance pays it, so ס'איז 4000 דאלער ביידע אויגן, כ'מיין 2000 דאלער. פיר אדער צוויי? איך מיין אז 2000 פער אויג. ס'איז אסאך, but ס'נישט major אסאך. א John Deere קאסט אסאך מאל ביליגער, פארשטייסט? יא אלטע ברוך. יא איך בין געווען ביי אים. Basically, די קינד, זייער אסאך מאל די צוויי אויגן ארבעט נישט צוזאמען. איין אויג פארט די וועג, איין אויג פארט די וועג, so ער קען עס נישט זען. צאמברענגען, מ'קען עס נישט צאם. מאכן prism, יעצט מאכט מען prism אויכעט. But עס איז דא די דאקטער פון לאנדאן, ס'איז דא אסאך דאקטערס מאכן prism, but די פראבלעם מיט prism איז ס'האלט זיך נישט פאר אייביג. Prism איז אזוי ווי א Band-Aid, ס'האלט זיך, but דאס געוויינט זיך צו. די גלעזער אין מקווה פליעט די אויגן. אויג, און נאכדעם די אויג געוויינט זיך צו אז צו די prism, נאך אפאר יאר ארבעט שוין נישט די prism אויך נישט. Therapy טוט דאס אויף א permanent way. ס'מאכט מ'זאל נישט דארפן האבן prism בכלל, ס'זאל קענען focus ן ביידע אויגן זאלן. און דאס זענען נייערע מאשינען, right? They all have options for payment plans, so money is not the issue. Money איז קיינמאל נישט די issue. Cash איז דא! Flow! Flow! ארבעטן צוזאמען. יואלי ווייזט אונז דא א אויג פון inside. אזוי קוקט אויס דיין אויג. הייליגע באשעפער. כ'האב געמיינט ס'איז עפעס וואס מ'קען נישט דערטאפן אפילו. דאס יעדער vein האט א אנדערע נאמען דא. קענסט זיך פארשטעלן אויג אויגן אויפן פיס? די גאנצע זאך פארוואס מען פילט די קאפ איז די זאך און נאר וועגן די אויגן, ניין? שטעל דיך פאר דו האסט א אויג אויף דיין פינגער. ווייל די זיי זאגן פינגער. אז ס'איז דא א third eye, לאמיר זעהן צו ער ווייסט, ס'איז דא אזאך ווי א third eye, ס'איז אינמיטן וואס איז עפעס א, כ'ווייס נישט פונקטליך, קוק עס נאך, א third eye. Right. ניין ווייל דו קענסט עס זעהן עפעס פון די back אויכעט. יא but. ווען דו לייגסט דיין פינגער אין די back קענסטו זעהן וואס טוט זיך דארט. א רגע דא שטייט אלע instructions אויכעט. יעדע vein. דאס איז די נעמען פון יעדע vein, יעדע vein האט א אנדערע נאמען. מורא'דיג. לאמיר זעהן וואס דא איז. דאס איז די שוויץ. ווייטער. אה, דא קען מען גיין right away. זאג וואס דא גייט פאר. Samples פון אלע מיני contact lenses. Dailies, monthlies. וואס איז די אויפטו צווישן daily און monthly? וואס איז די. ס'דא מענטשן וואס גייען. כ'ווייס נישט, כ'האב מורא מ'האט נישט געגעבן קיין דור ישרים, פון דארטן קומט עס. דאס קען נישט גיין מיט חודש'ליכע, מ'דארף עס אויסטון יעדן טאג און צוריק לייגן. פארוואס? פארוואס זיי קענען די נישט? חודש'ליכע איז דאך special געמאכט געווארן. אז מ'זאל עס קענען נוצן פאר א חודש. יא. Good question. ווייל זייער אסאך מענטשן האבן allergies, אדער ס'דארף זיין מער דאס. נאסלעך. מענטשן זענען מער comfortable, גייען אפשר אוועקלייגן, לאמיך אפ יעדן טאג נייע, פערטיג. אבער ס'איז בעסער, ס'איז בעסער צו נעמען טעגליכע. דארפסטו שוין, אה, כ'מיין ער האט די נייע mic by the way, DJI. I'm with Shimon, when I would sure for 100% that in 20 years it will come blah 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 much sure people would יא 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 אמת. טעגליכע איז ס'איז בעסער, ס'נישט קיין חילוק, ס'דא ווענדט זיך פאר יעדעמ'ס אויג ארבעט עפעס אנדערש בעסער. מענטשן טרייען וועגן דעם טאקע מ'געט זיך אפ contact lenses, מ'טרייט חודש'ליך, מ'טרייט מאל, מ'דארף טרייען אפאר מאל ביז מ'פיגערט אויס וואס איז ריכטיג פאר זיך, lenses איז נישט plain, מ'טוט עס אן און מ'גייט ווייטער. So יואלי פירט אונז אריין דא אין די employees only. איך קען אריינקומען אבער. דא קענסטו אריינקומען. וואס איז דאס? VIP only. וואס איז די שטוב? דא מאכט מען די גלעזער. דא קומט די גלעזער. I did took די ס'הייסט די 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 איך האב גענומען I did take די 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 smiling herbs און עס האט געהאלפן כ'נעם זעקס שטיק אויף אמאל האלא. קומט פאר די גלעזער so קודם לאמיר דיר ווייזן אונז האמיר יעדע מין גלאז יעדע מין number prescription אין stock מיט anti reflection אן anti reflection. וואס הייסט יעדע יעדע number וואס דו דארפסט נאר האבן ליגט דא? ליגט דא מיט astigmatism ליגט דא. So לאמיר זאגן, כ'וועל ארויסנעמען איינס, כ'וועל דיר ווייזן. למשל דאס, יעדע גלאז קוקט אויס אזוי. קוקט אויס אזוי גראב. יעדע גלאז קוקט אויס אזוי גראב? אזוי גראב. איך קען מענטשן אין שול וואס האבן אזעלכע גראבע גלעזער. כמעט. איך וואלט נישט געזאגט דאס. נישט ממש. ווייל זיי האבן זייער א הויכע number. אה יא? דאס איז די number? So ווי העכער די number איז, אלץ דיקער איז די גלאז. But מ'קען זען פון inside איז עס מורא'דיג דין. ווי גרעסער די גלעזער איז, אלץ דיקער איז אויך די גלאז. So ווען איינער האט א הויכע number און ער גייט מיט זייער א גרויסע גלאז. האלט גראד אין די זייט, די זייטוועגס. זאל קענען זען ווי דיק ס'איז. יעצט לאמיר זען די מיטן. די מיטן איז דין. קען זען ס'ווערט מורא'דיג דין. פארוואס? אזוי ווייל די center פון די אויג איז אינמיטן. ווי גרעסער די prescription איז אלץ אלץ גרעסער איז די דיקער איז די גלאז. Okay. So פארוואס דעמאלטס אינמיטן דארף זיין דינער? אינמיטן קומט עס אויס דינער, יא. פארוואס? אזוי גייט די reflection פון די זאך וואס מען זעט ס'זאל אריינגיין אין די אויג בעסער, ס'איז א גאנצע חשבון. בקיצור, so דאס נעמט מען, און וואס טוט מען מיט דעם? לאמיר זאגן איך קום אריין איך דארף האבן 400 גלעזער, 400 גלעזער, למשל דו דארפסט האבן די frame, יא? די frame ליגט דא, זייער א שיינע frame, דארף מען די גלאז זאל אנקומען אין די frame, so דאס גייט אויסקומען בערך אזוי, מען דארף עס אבער אריינשניידן אין די shape, עס זאל פיטן פונקטליך, ס'זאל נישט ארויספאלן, ס'זאל זיין פערפעקט, so לייגט מען עס. שמעון, tomorrow 10 AM when they opening you going by. א גוטע מענטש מיט מענדי, ער האט מיט פעראוויטש וואלט די vlog געגאנגען מער south. Okay, well, מענדי איז גוט. דא מאכט מען די shape. אהא, גייסט דא אריין און דו מאכסט די shape, okay. מ'לייגט די shape, מ'לייגט אריין די גלאז. און נאכדעם לייגט מען עס אריין אין די מאשין, די מאשין האט שוין די shape, טראגט עס צו די, דאס הייסט א tracer, ס'טרעיסט די shape. אה, ס'שניידט זיך נישט actually דא. ס'שניידט נישט דא, ס'שניידט דא. דא נעמט ער נאר די. דא נעמט מען די size, okay. ס'נעמט ארויף דא די size, און ס'מאכט עס דאס size, זעסט? כ'זעה דארטן א גלאז. דאס האט איר יעצט געשניטן? דאס האט יעצט געשניטן מיט וואסער. דאס איז געווען אזא גלאז? יא, דאס איז געווען אזא גלאז. און ווי גייט די איבעריגע גלאז? נאכאמאל, so דאס איז די measure, דאס נעמט. דאס איז די ווי גרויס ס'זאל זיין. Okay, דארף א עקסטערע מאשין דערפאר? יא. Wow. דאס גייט אריין אין די frame. יא, ס'איז איין מאשין, וואס איז די חילוק? די שניידט און טוט די זעלבע, וואס איז די חילוק? אט זעטס, דאס איז יעצט געשניטן געווארן פריש פון אויבן ארויס. פריש געשניטן, קוק כ'וועל דיר ווייזן וויאזוי so מ'נעמט עס ארויס, אזוי, און דאס דארף למשל אריינגיין דא. יעצט אז ס'פיט שוין, קען מען עס דא אריינלייגן. אזוי, גוט tight. אזוי, נאכדעם נעמט מען אראפ די markings, מ'מאכט אריין די, מ'לייגט אריין די צווייטע. וואס איז דער שטיקל דארטן? דאס מאכט פונקטליך ס'זאל זיין גראד אויף די מאשין ס'זאל זיך נישט רוקן, ווייל any אז ס'רוקט זיך א טראפ איז די prescription off, און ס'מוז זיין פונקטליך. Right, ווייל אזוי ווי astigmatism איז געווען דאס איז יענע זאך, ניין? יא יא. נאכדעם לייגט מען אריין, זעסט דאס איז א קלענערע, דאס איז א custom גלאז, so דאס איז א קלענערע, custom ס'איז א bifocal גלאז, אן קיין line. אה, די line, געדענקסט נאך אלע דאקטערס האבן געגעבן די line? דאס איז א עקסטערע גלעזל, יא. דאס הייסט א progressive. Okay, די מענטשן ווייסן וואס bifocal מיינט, ס'איז אזוי bifocal. Basically האט איין prescription אויבן, איין prescription אונטן. אה אה אה. צו קענען ליינען. אמאל האבן די זיידעס געהאט אזא line. יא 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 יא. מ'האט נישט זיידעס, מ'האט עס געגעבן פאר יעדע קינד. א קינד איז אריין דאס, bifocal, בום. קינד איז ארויסגעגאנגען דארטן אליין. הענג דיך. קיינער האט נישט געקערט. אזוי איז עס געגאנגען. האבן די זיידעס קוקט נישט אויס ווי קיין זיידעס מער. So ס'איז אן די lines. אן די line. So ס'איז געווארן, די technology איז געווארן סאך בעסער. מ'לייגט עס אריין אין די מאשין און ס'טרעיסט עס די shape, און דאס איז די צווייטע. Wow. Okay so יואלי וואס איז די section? דאס זעט מיך אויס אייגנארטיגע brand גלעזער צו מער וויאזוי מען רופט עס. So דאס איז די brand names, דאס איז די. עוז והדר. Glasses brand names, מען קען עס מאכן גראדע אין געהעריגע אויכעט, אבער איינער האט ליב די גלעזער פאר רעגולער, פרויען גייט זייער שטארק דאס. און דא האסטו, דא קען איך דיר ווייזן, דא זענען די Lindbergs. Original Lindberg, איך האב געהאט Lindberg, yay. So איך האב געקויפט מיינע גלעזער אין לאנדאן נאך, און אפילו ווען איך בין געגאנגען וויזיטן האב איך אייביג געקויפט א נייע גלעזער, ווייל Lindberg איז א טייערע קאמפאני. און Silverman אין לאנדאן אין Stamford Hill איז די דריטע most selling Lindberg whatever store וואס פארקויפט גלעזער. So ער באקומט די גלעזער נאך פאר יעדער האט עס. אינטערעסאנט, זייער אסאך לאנדאן אין Stamford Hill בכלל איז Lindberg זייער פאפולער דארטן. Lindberg איז א קאמפאני וואס זיי מאכן זייער dainty. יא, ס'איז נישטא קיין screws, יעדע זאך איז אריינגעדרייט, די הענטל. Breakable frames, זייער classy, זייער classy, מורא'דיג שיינע frames, דא האסטו אויכעט Strack. וואס זענען די מער די brand names? But קען דיך ווייזן א unique זאך וואס אונז האמער איז אויך וואס נאר אונז מאכט מיר. Rimless גלעזער, דאס איז די נייע style, דאס איז די new style, rimless גלעזער מיט אלע מיני colors און אלע מיני shapes, דאס איז endless. Wow, די גלאז אליין האט א קאלער, right? Endless, מ'קען עס מאכן any color. Rimless גלעזער מיט אלע colours? Rimless גלעזער מיט any color. וואס הייסט דאס איז rimless? Rimless, דאס איז געהעריגע rimless גלעזער. דאס איז א paint. צו לעבן צו עס. וואס דארפסטו האבן? וואס דארפסטו האבן אלע שיינע קארן מיט אלע fancy הייזער? וואס דארפסטו האבן? קענסט דיך וואוינען אין א געהעריגע הויז. איין מינוט, מענטשן האבן ליב different, דאס איז לאמיר נישט דיר פאר עפעס זאגן, פרויען. אויב ס'איז שוין דא א color, פארוואס קען נישט זיין א frame דארטן? Full frame ווייל דו קענסט מאכן וואס דו ווילסט, קענסט מאכן דא האסטו שווארץ דא האסטו גאלד. ער ענטפערט זייער גוט דער וואס ער הייסט whatever דער ארבעטער, ער ענטפערט ער ווערט נישט פארלוירן אנשטאט צו זאגן וואס דארף איך דאס? כ'ווייס נישט ווייל דו האסט יענץ. זאגט ער ניין ווייל דו קענסט whatever, דו קענסט choose ן colors. דאס הייסט he is very good אין די זאך וואס ער טוט. אינטערעסאנטע זאך. אהא, און דו מאכסט עס דא? דא אין house. אה, דארט האסט מיך געוויזן פריער. יא, דא האסטו, זעסט דאס איז למשל blue און white, דאס האט א בר מצוה בחור גענומען lately. וועגן ארץ ישראל, ני, ווייטער. וואו. דאס איז דאס איז נאר די showcase אדער די גלעזער איז דאס איז די showcase, ניין דאס איז די show, דא קען מען זען אלע מיני ideas, אלע מיני styles, אלע מיני shapes. וואו. ס'איז custom, custom גלעזערס פאר מענטשן. פיין און nice. א רגע ס'איז א paint, so דו לייגסט ארויף א paint, האסט געדארפט ווארטן, האסט געדארפט ווייזן די paint מאשין, וויאזוי וויאזוי paint דאס, די זעלבע מאשין וואס שניידט די גלאז? דאס דאס איז אזעלכע שניטן, שניטן פון א צייט. אה, דאס איז דאס איז fancy by the way. רבותי קוקטס מיט וועלכע גלעזער איך גיי. יא, מעגסט טאקע upgrade ן. גייען מיר גיין פאר נייע, מ'גייט מאכן נייע. דאס איז די זעלבע זאך? יא, דאס איז די idea, דא האסטו נאך עפעס אזוי diamonds. צו לייגן diamonds צו די גלעזער. איז אלעס in house? דאס האט איינער גענומען actually דא? איינער גענומען יא, איינער האט געזאגט ס'דארף דווקא diamonds אויף עס. דאס איז sunglasses אדער ס'איז גלעזער אויכעט? דאס איז sunglasses, מ'קען עס אויב איינער האט עס ליב, ס'איז א Gucci גלעזער, מ'קען עס מאכן אין געהעריגע גלעזער אויך, קען לייגן א רעגולער גלאז. דו כאפסט די וויינערייען? דאס איז אויך זייער א אינטערעסאנטע זאך, דאס איז א sunglasses, but ווען מ'קומט אריין inside קען מען עס אראפנעמען, עס איז א רעגולער גלעזער, מ'לייגט עס צו, ס'גייט מיט magnet, אפ. ניין, ס'איז א אלטע פארצייטישע, ס'איז א נייע, ארויפלייגן אראפלייגן. איך מיין די גלאז ווערט אזוי ווי אביסל אזוי colorful ווען דו גייסט ארויס אויפן גאס און קומסט אריין, ווי יעדער איינער ווייסט אז עפעס sunglasses, ווען דו קומסט אריין אין בית מדרש, איך מיין אז יענץ איז שוין בעסער. פיינע ניען. דאס אויך, דאס אויך, דאס איז מער פאר די funky מענטשן. די וואס? האבן ליב מער funky. מער אזא funky style. ס'גוט, ס'גוט. איז א טיר. די עולם keep ט זיך busy. די עולם keep ט זיך busy. דאס איז א גאנץ א גוטן גלעזער, איך האב, by the way, ענק האבן גע watch ט די outdoor show, די ווידיאו, איינער האט דארט אזא גלעזער, אזא אינטערעסאנטע זאך. האלט דאס א רגע, איך וויל אנ try ען דא א גלעזער. איך גיי פאר דעם. לאמיר זעהן. הענג מיר, איך גיי פאר דעם. Not bad. די פרעזידענט שטייט לעבן די פרעזידענט. כ'קען גיין דערמיט, ניין? איך האלט זעט אויס גוט. יואלי לאמיר גיין דא, וואס איז דא? יואלי. דאס זענען די קינדער section, דא זענען די קליינע קינדער, אלע מיני ages, פאר קינדער, פלעסטיק. Wow, ס'האט שוין אזויפיל געטוישט די style. אייזן, אלע מיני frames ליגן דא. און דאס איז אויכעט samples. פלעסטיק frames, יא. דא האסטו פלעסטיק frames, אלע colors, אלע shapes. און די זייט, וואס איז דא? דא איז אויכעט עפעס א ספעציפישע? שיינע, יא, שיינע, classy, איינער האט ליב מער, געב מיך מער classy. דאס איז פשוטע classy גלעזער? יא, איינער זאגט מיר, געב מיר, אזוי ווייסט די ניגון וואס סיי די חתן סיי די מחותן, יעדער איינער איז happy מיט דעם האר א ניגון, ס'איז דא די. זייער גוט! זייער זייער גוט! זייער גוט! איז עס. דאס דאס איז די day to day גלעזער וואס מענטשן נעמען? Day to day גלעזערס, יא. דאס זענען די rimless גלעזער. אויך מען קען צאמשטעלן, למשל איינער האט ליב די הענטל מיט די shape גלאז, מען קען צאמשטעלן אלע מיני shapes, rimless איז בעיקר. און דו קענסט אלעס טון in house, like אזוי ווי like קענסט ארום טוישן, לייגן, לייגן א נאמען, אויסשניידן די גלאז, מאכן א color, דאס איז נייע צייטן, נייע צייטן. פאר שיינקייט אדער ס'האט עפעס א benefit צו זיך? שיין, שיין, די תורה איז שיין! ס'דא מענטשן וואס זאל נישט ארויס ס'דא מענטשן זאל נישט ארויסשיינען, געב מיר א rimless, איך וויל נישט מ'זאל זעהן אזוי שטארק כ'האב א frame, און נאך איז דא מענטשן יא וואס איז מער אזוי ווי דאס, ס'געט א statement, ס'איז מער שיין. איך בין א בעל בתישע איד, איך עס sea bass שבת, sea bass פיש, perfect. קען מאכן colors, דאס איז למשל א rimless, but ס'האט אזא ווייסע paint ארום און ארום. Right, גאנץ שיין. און דא למשל דו האסט אויך זייער א שיינע classy frame פון די front. איך האב נישט ליב די גלעזער. די ווייס איז אזוי ווייס, ס'געט אזא קוק, זייער א שיינע frame דאס. קיצור דאס איז פאר א איד וואס האט ליב. און איך האב נישט ליב אויך ווען דו צווינגסט מיר צו זאגן וואס איז שיין און וואס איז נישט. איך רעד מיך יעצט אויס פאר די אלע צייטן וואס די גלעזער stores האבן מיר געזאגט דאס איז די. איך, I don't feel it, I don't know, I don't feel, I need to feel it. כ'בין נישט זייער רייך but קוק מיר אן. מאך זיך וויסנדיג פון מיר, לאז מיר נישט אויפן וואסער. יא. דאס איז אונזער specialty, אונז האבן שיינע רייכע גלעזערס פאר ביליג. אהא, זייער שיין. דאס איז אונזער specialty. זייער א גוטע ארבעטער by the way, זייער א גוטע ארבעטער. כ'ווייס נישט מושי, כ'ווייס נישט, דו דארפסט וויסן, דארפסט אריינגיין, ס'זעהט אויס ווי דו גייסט באקומען די service וואס דו דארפסט, אוואדע האפמאן, אוואדע. Thank you, וואס זעה איך דא? So דאס זענען די נייע styles, נייע styles meaning די עולם. משוגענע style, צודרייטע style, ס'איז אזוי ווי די ניגונים ביי חתונה, זעלבע זאך. הייבט אן צו גיין מיט פלעסטיק, פלעסטיק. ס'איז צוריק געווארן. איך קען א איד וואס איז נאך געגאנגען מיט די גלעזער, היינט גייט מען שוין. 1990, 1980. כ'האב ליב די גלעזער. איך וואלט אביסל געטוישט colors, ווייל דאס קען מען probably שוין נישט טוישן color, but איך וואלט דא ארומגעטוישט די גרויסע, די double whatever, איך וואלט געקומען. איך מיין אזוי, איך וואלט געגאנגען, איך וואלט דא ערגעץ ארומגעשווימען. אפילו די גלעזער, אפילו די גלעזער, פאר א change. Maybe. אפשר טוה איך מיך אן אסאך מאל פאר א change גלעזער. ווייסט וועלכע יענע צייטן? אה יא. Yup, 96, yup, you got it. מאריא. מאריא איז געגאנגען די גלעזער. ממש אזוי? ס'איז פאר דאס איז דאס איז ממש. דאס איז געהעריג צוריק אין style יעצט, פרישע גלעזער, נייע styles דאס. Wow! קוקטס וואס דא גייט נישט פאר. דא האסטו סטעיסי, די גלעזער. די מעלה פון מאנסי איז דא אלע מיני מענטשן. וואס איז די אדרעס? 40 Main Street. 40 Main Street? אין הארץ. ער גייט עס יעצט זאגן. די הארץ פון מאנסי, די הארץ טוישט זיך. האלא. Usually ביי די הארץ פון מאנסי. הארץ פון מאנסי, און וואס איז די number? 40 Main Street, 845-352-6281, רוף אריין any time. און מען קומסט אריין דא. מאריא, איך ווייס. האסט אן emergency. סטעיסי מאשקאוויטש, וואס איז די חילוק? קענסט האבן דעמאלטס אן appointment? Anything, יעצט קען מען דיך מאכן appointment, אויב דו האסט emergency מאכט מען דיך appointment אויפן פלאץ, דארפסט emergency גלעזער מאכט מען דיך די גלעזער אויך אויפן פלאץ. So דו קומסט אריין דא און דו גייסט ארויס מיט גלעזער? Anything about די אויגן, סיי גלעזער סיי contact lenses, אלע מיני. אלעס אויפן פלאץ, איך געדענק, so איך געדענק אז אמאל האט מען געגאנגען צו די אויגן דאקטער, און מען געגאנגען צו די גלעזער store, און מען געזאגט ס'גייט זיין ready, אזוי ווי G&G געזאגט, געגאנגען צו G&G, געגאנגען זונטאג, ווען עס זיין ready? דאנערשטאג! וואס איז? דאנערשטאג! פארוואס נישט? א rush, נישט קיין rush, ביז ס'האט זיך געעפנט אנדערע stores, און פלוצלינג האבן זיי עס that day. אינטערעסאנטע זאך וואס איז געשען. מ'געט א ניין, מ'געט א, מ'ביגלט, ס'איז מסודר. ווען גייט עס זיין ready? נעקסטע וואך. So מ'איז אריין ביי די גלעזער store, ווען גייט עס זיין ready? אין 3 days, אין האפמאן, אין 3 טעג גייט עס זיין ready. ס'איז זייער שיינע גלעזער. האלא. איך דארף עס היינט. איך דארף עס היינט. זיי זענען אונז אויך זייער גוט אין דעם. But איך קום אריין דא און איך גיי ארויס מיט גלעזער. That's it. That's it. פון די exit פון די דאקטער. נישט זעהן און דו גייסט ארויס און דו קענסט זעהן. זעהעדיג. That's it. Wow. און איך וויל try ען די מאשין. I want איך וויל זעהן אפשר קען מען זעהן מער. You know what אפשר גייט מען אהין און מען מאכט כ'ווייס נישט א live but מ'קען מאכן א ווידיאו about it. I'm scared to make customs what do I do? די אלע looks, די אלע looks, שטותים, ס'איז אלע looks, stop מיט די looks, וואס איז חילוק? פיין, אזא גלעזער, אזא גלעזער, די look, וואס איז look? מיט דעם זיצסטו א גאנצן טאג? מושי ניימאן. ממש ווי די ווי ווי די מעשה מיט יענקל מילער מיט די elevator. יא, אמאל האט מען נאכגעזאגט יענקל מילער'ס jokes, געדענקסט? מען טוט עס שוין נישט היינט מיין איך. מען טוט עס שוין נישט היינט. געזונט עקיבא. עקיבא, CapCut. דאס איז probably א mistake, but מענדי, I gotta give it to you. Maybe here and there I would do different, but but א מענטש וואס נעמט די קעמערע אין די האנט און הייבט אן ארום צו גיין צו stores, טוט צו די זאך. That's it. מ'קען אייביג לאכן און מ'קען אייביג חוזק מאכן. Stop. א מענטש וואס טוט פרנסה געבט דער אייבערשטער. השתדלות איז אויך א זאך וואס דער אייבערשטער טוט. Actions איז אויך א זאך וואס דער אייבערשטער טוט. אונז enter ן די עקשאן. אונז אונז connect מען זיך צו די action. But אלעס טוט דער אייבערשטער. So ווען א מענטש טוט א קעמרע איז because דער אייבערשטער טוט די קעמרע, אלעס איז, אבער ער האט זיך געוואלט, ער האט זיך געדרייט צו עס, ער האט עס געטון, so that's it, done. די point איז נישט קיין live, אסאך מאל דארף ארבעטן די live, ס'האקט זיך אפ, הא הא הא. Okay, יעצט דארף מען קוקן, לאמיר זען, I don't know, לאמיר זען וואס דו האסט. Exit full screen. אה, ליפא האט עפעס ארויסגעגעבן עפעס א זאך, איינער האט מיר געשיקט. By the way, פעפערקארן האט געמאכט א show נעכטן. I asked people at Buc-ee's what their car payments is, but ס'קען זיין זייער. איין מינוט. So פעפערקארן האט געמאכט א show, I gotta say, זייער גוט. גוטע show. So וואס איז מיט ליפא? לאמיר זעהן. ליפא. Review מענדי אקעטשאבי, האט מען נישט reviewed מענדי אקעטשאבי אדער מושי ניימאן איז plain געקומען because ער watch ט נישט יעדע live? The trumpet is sounding the joy of Shabbos, the trumpet is sounding the joy. The trumpet is sounding the joy of Shabbos, the trumpet is sounding the joy. The triumph of Shabbos is here, the triumph of Shabbos is near. Let's trumpet up for Shabbos! We keep Shabbos. זייער cute. Away goes the noise, today we rejoice. Trum pum pum para pum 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 pum. Away goes the noise, today we rejoice. Trum pum pum para pum trum pum pum. I keep Shabbos. I love Shabbos. We keep Shabbos. We love Shabbos. Away goes the noise, today we rejoice. Trum, ba ba da trum, ba ba da trum, ba ba da trum. ליפא something. זייער cute. זייער cute. ער געמאכט. דאס האט מען שוין געזען, right? דאס האט מען שוין געזען, מיר האבן עס געזען צוזאמען. ניין, יעצט אז מען מאכט א live ביסטו מיטן live, ווען מען ענדיגט די live גייט מען צוריק. So what are we doing? לאמיר זעהן. די עולם האט נישט קיין נייע סחורה, זיי נישט ברוגז. ס'נישט עפעס major נייע stuff. אפשר פערלאוויטש האט? אסאך מאל וויל איך watch ן א ווידעא, ס'איז מיר אזוי אינטערעסאנט, but איך ווייס פארן עולם, אסאך מאל wanna connect a little, you know? But למשל דאס, פון קאפקע דעד, ביסט משוגע, דו ווייסט וואס א history זיי האבן? 3 days ago, יא. Tool Expo און איך ווייס נישט פון דעם? What you love, we love. Yeah, sometimes it's just, I just want to know for my stuff, the rise and fall of Cop Cadet, how Americans, but לאמיר זען. איך הייס watch ן. By the way, אויב זיי האקן אפ, we'll go to the next video, okay? We all know what it means. In 1961, International Harvester took engineers who designed multi-ton farm machinery and told them to build a lawn tractor. What they A lawn tractor. So דאס איז געווען, דו ווייסט, by the way, די אלע אלטע produced had cast iron frames, די אלע אלטע די tractors מיט די lawn mowers האבן נישט געהאט קיין safety features. One day we'll review. So זיי האבן נישט געהאט קיין safety features, meaning זאכן זענען געווארן זייער improved throughout the years, okay? So למשל. אמאל האסטו געקענט למשל נעמען די tractor דא, right? און ס'האט געקענט פארן אליין. מיינט האסט געגעבן א צינד אן, האסט געגעבן א דריק אראפ מיט א שטיין די pedal, ס'איז געפארן, ס'האט נישט געדארפט טראכטן צו איינער זיצט אויף די בענקל צו נישט. היינט איז שוין דא אזויפיל features, מ'כאפט נישט, millions, מ'האט שוין געדרייט אלע מיני וועגן, safety features, so safety features איז א גוטע זאך, פון די אנדערע זייט, אמאל אזא מאשין קענסטו נאך טרעפן אויף Facebook, יא, ס'האט געארבעט, ס'איז געווען powerful, ס'האט געטון די דזשאב פאר 50 יאר. איך האב דא א neighbor, א גוי, און ער זאגט מיר ער איז שוין כ'מיין אין די high eighties, און איך האב געמאכט א ווידיאו פון אים, א לאנגע ווידיאו פון דערווייטענס וויאזוי ער שלעפט זיין האלץ מיט א tractor, בקיצור א גאנצע זאך, so כ'בין צוגעגאנגען צו אים, ער זאגט מיר ער האט עס געקויפט אין די, ער האט דא געוואוינט אין די אין די אין די late seventies or פון beginning of eighties, ער איז געגאנגען ער האט עס געקויפט ערגעץ אין כ'ווייס אין מידלטאון, ער האט עס אראפגעברענגט דא, ס'האט געקאסט אזויפיל און אזויפיל געלט, און ס'האלט זיך נאך, ס'פארט, ס'איז שטארק, ס'איז ווי ניי. כאפסט? אבער ווען דו קויפסט די זעלבע מאשין היינט, עס איז שוין נישט דא די מאדעל, איז עס שוין נישט, עס האלט זיך שוין נישט אזויפיל יארן, but ס'האט אסאך מער features, but פון די אנדערע זייט you losing. So לאמיר זעהן וואס ער זאגט, okay? Hydrostatic drive, and 13-gauge steel decks, supported by 1,200 dedicated dealers. Today, Cub Cadet still exists. But the frames aren't cast iron, the decks have thinned to 18 gauge, the dealers are largely gone. What was quietly killed wasn't the brand, it was the philosophy behind it. And that begins with understanding what those International Harvester engineers actually built. Inside Louisville Works, Hello, גיב א like די ווידעא אז דו ביסט דא. The air carried the clang of steel and the heavy scent of machine oil. This was not a factory built for toys or throwaway gadgets. International Harvester's Kentucky plant, already famous for turning out full-size Farmalls, now faced a new assignment to build a compact tractor that lived up to the family name. The decision came down from Chicago in late 1960. Engineers who had spent decades designing machines to plow fields and pull wagons were told to shrink their ambitions to the size of a suburban backyard, but not their standards. The CUB Cadet 70 and 100 were born in this environment. קוק אן. They did not start as sketches for a lawnmower, but as scaled down farm equipment. The main frame was a single piece of cast iron, machined to the same tolerances as its agricultural cousins. Axle housings, transmission cases, even the steering columns, all cast, all overbuilt, all designed to last for decades rather than seasons. קוק עס אן, דו ביסט משוגע, דו ווייסט. Okay, גיי ווייטער, לאמיר זעהן. אונז, okay. Factory records from 1961 show the Louisville Works running three shifts, producing over 1,000 units a month, with each tractor passing through hands that were used to building machines meant for real work. יא. Former assemblers remember the pride in those early days. One recalls, we treated יא, אבער קוק אן, למשל אזא tractor, איך מיין, איך מיין עס ערנסט, ס'קען זיין דא ליגט זייער אסאך, ס'איז שטארק, ס'איז אייזן, ס'טוט, but it doesn't have anything, right? ס'איז נישט comfortable. למשל, איך האב איין טאג געגאנגען אויף Facebook, okay, און איך האב געגאנגען קוקן עפעס אזא lawn mower, איך זעה אזוי ווי א נייע 1980 עפעס אזא רויטע, וואס די קאמפאני געהייסן, I don't know. און so basically, ס'האט אויסגעזען מורא'דיג גוט, אין גוטע condition, but ChatGPT, Grok, זיי אלע זאגן מיר אז ס'האט נישט גארנישט צו זיך, דו גייסט, ס'גייט, דו גייסט אפילו נישט קענען הערן די noise, ס'איז נישט comfortable, ס'פילט שווער, ס'פארט שטאט, ס'קען זיין זייער א שטארקע מאשין but ס'איז גוט פאר א blender, ווייסט איך מיין אמאל א blender, היינט א blender צוברעכט זיך, אמאל האט זיך עס נישט צובראכן. Every Cub Cadet like it was going to work a field, not just a lawn. The plant's pattern makers cut sand molds with a margin of error measured in thousandths of an inch. Each tractor was a miniature expression of the same philosophy that built the Farmall H or the Super M. איין רגע, ס'איז א, Cub Cadet איז א American company? Durability first, everything else second. The choice of cast iron was not a marketing gimmick. Durability first. איך כאפ, דאס איז שוין זייער לאנג נישט אזא idea by now. Durability? האסט אמאל געזען א dryer, א washer? אה, ס'איז שוין over די צייטן. These days are over. מען מאכט שוין נישט, ס'איז שוין נישט דאס, ס'איז שוין נישט, לאז. מען מאכט ס'זאל זיין fancy, WiFi, בלעבלעבלע. It's over, די צייטן זענען over. Okay, אבער אמאל, קוק אן, קוק אן די שטיקל דא. דו האסט געקענט נעמען דאס, דו האסט געקענט צוהאקן דיין קאפ אין דעם. It was the only way these engineers knew how to build. The Kohler engines were chosen Extra long life engine. For their reliability and ease of service, their parts already familiar to dealers and mechanics across the Midwest. This is nice. Every component, from the ball bearings in the gear-driven transmission to the thickness of the steel deck, was specified to outlast the jobs they were given. In the early 1960s, this was what a Cub Cadet owner could expect. A machine built by people who believed that even a garden tractor deserved the seriousness of a farm tool. קוק עס אן. טראכט אריין, ס'איז מורא'דיג. אבער ס'האט נישט גארנישט. כאפ, ס'האט יעדע detail איז שטארק. די light, האסט געקענט נעמען א שטיין און שיסן, ס'האט זיך נישט אויסגעקראכט, דו כאפסט? און די רעדל, דאס איז געפארן, דאס האסט נישט געדארפט קיין נייע. But זיצן אויף דעם באנק פאר 2 שעה, איך שנייד די גראז דא אינדרויסן, איך זאג דיר, it's not easy. מיט אזא tractor, it's not easy. The mechanical DNA of the original Cub Cadet was forged in a mindset that refused shortcuts. Cast iron formed the backbone, literally. The main chassis, stamped with foundry code 68001A, was a single nodular iron piece with side rails a quarter inch thick and a rear axle bulkhead even heavier. The Kohler K-Series engine block, also cast iron, carried a minimum wall thickness of 0.312 inches at the cylinder and half an inch at the bearing webs. These numbers were not marketing copy, they were the minimums set by engineers who expected their work to last decades, not just a few summers. The gear-driven transmission, housed in its own quarter-inch thick cast iron case, ran helical gears on roller and ball bearings, the same bearing types specified for full-size tractors. Wow. Serviceable bearings were standard, every lubrication point accessible, and the entire assembly could be torn down and rebuilt with tools found in any farm garage. The transmission gear set had a metric pitch of 2.5 millimeters and backlash held to 15 thousandths of an inch, and it was designed for דאס איז א אלטע ווידעא, אבער דאס איז געווען א נייע tractor, א נייע, און דאס איז דאס דאס האסט דאס געקויפט, that's it. That's it וואס דו האסט געדארפט. Smooth, quiet operation under real loads, pulling carts, turning tillers, not just mowing bluegrass. Wow, קוק דאס אן. דאס איז א tiller, דאס איז א cultivator, דאס שטיקל דא. דאס איז אזוי גראבט אויף, איך וויל האבן, וועגן דעם איינער האט מיך פריער געפרעגט צו איך גיי פלאנצן די יאר. איך וויל האבן א tiller, איך וויל, קיצור די ערד איז נישט אזוי גוט, so we'll see. Mid-1960s models introduced hydrostatic drive, a technology more common in commercial equipment than suburban yards. Hydrostatic systems relied on a variable displacement axial piston pump, delivering stepless speed control and torque with a ripple of less than 5% across the range. This was not a luxury. It was a statement that even small tractors deserve the best engineering available. Brakes were another point of pride. The wet disc system, built by Kohler, used a cast iron drum and a silicone-filled oil bath to keep friction surfaces cool and effective. Field tests recorded stopping distances that rivaled compact farm tractors, and the system could be fully rebuilt with parts available at any IH dealer. Wow, האסט געזען דאס? Okay. One retired engineer from Louisville Works put it simply. We built every Cub Cadet like it was going to work for a living. Every part Imagine וואס א company האט אמאל געטראכט צו געבן א product פארן עולם. Instead of, ס'איז געווען, האסט געדארפט א, וועגן דעם זאגט מען Speed Queen איז די בעסטע washer און dryers. זיי זענען שטארק, ס'האלט זיך פאר 30 יאר, אפילו היינט. But דאס מיינט צו זאגן אז durability איז שוין בכלל נישט א זאך וואס, קענסט דא געוויסע companies וואס טוען דאס נאך, but ס'איז literally, like, כ'זאג דיר, קוק נאך John Deere 317 למשל, א tractor, קענסט טרעפן פון די 70s, פון די 80s, גוטע condition. ווייסט מיינט פון די 80s? Was meant to be fixed, not thrown away. This was the standard cast iron, serviceable bearings, hydrostatic innovation, and a philosophy that put mechanical seriousness ahead of marketing. Okay, so this is the The evidence 1960s. sits in every surviving frame, every original transmission still Wow. in use 60 years later. The machine was overbuilt, not because someone asked for it, but because the people building it thought that is what דאס איז owners די זאך. deserve. דאס וואס owners דארפן, and we're gonna do that. So דאס איז in the 1960s, fine. A Cub Cadet was not just a machine you bought, it was a promise backed by a network that understood what real ownership meant. By 1975, nearly דאס איז שוין 10 יאר, 15 יאר שפעטער. 1,250 independent dealers stood behind the Cub Cadet name, scattered across small towns and rural crossroads from Ohio to Oregon. These were not just sales outlets, they were full service shops staffed by mechanics who knew the Special for the difference tractor. between a garden tractor and a glorified mower. Wow. On the wall behind every counter hung thick binders of service manuals, each page cross referencing part numbers with their Farmall equivalents. The same parts truck that delivered combine gears in spring would drop off a crate of Kohler engine gaskets or a fresh set of deck spindles for Imagine. a Cub Cadet 70. Dealers received regular shipments of service kits, boxes filled with seals, bearings, and adjustment tools specifically labeled for the 70 and 100 series. 100 series. דאס ווייס איך נישט, וואס איז אין series. Okay. Time and schedule. Training manuals, Wow. produced in Louisville and updated with each model year, laid out step by step procedures for everything from carburetor tuning to hydrostatic pump rebuilds. A small town owner could walk into his local International Harvester פון די, די געדענקסט די, די מינע די גראבע books? dealer on a Saturday morning, describe a strange rattle or a stubborn clutch, and expect a mechanic to have the right answer and the right part within reach. One longtime dealer from Indiana kept a logbook of every Cub Cadet he serviced, אזוי האט עס אויסגעקוקט. Dating back to 1962. He recalled that they could tear down a transmission, replace a bearing, and have the tractor back to work by the next day. These machines were built to be fixed, not thrown out. The system אבער וואס האט מען זיי דא fixן? I guess יעדע machine דארפסטו fixן. ס'איז דאך דאך א machine, right? But ס'איז געמאכט געווארן צו fixן, אנשטאט ס'איז געמאכט געווארן אוועקצואווארפן. Worked because the hardware and the support were Wow, קוק, dealer strong, wow. designed together. Owners did not just get Hello! a tractor, גיב a like. they got access to a living Okay. ecosystem Hello, Chaim. of parts, expertise, and support that made the promise of longevity real. That relationship between machine and dealer would become one of the most quietly powerful advantages Cub Cadet ever had. It was a backbone built on trust, skill, and a shared belief in building things to last. In 1973, the world's oil supply was thrown into chaos. Gasoline prices in the United States shot up by 30%, reaching $1.10 per gallon Imagine. almost overnight. For International Harvester, a company פארוואס? that depended on steady fuel costs and predictable demand for farm and garden equipment, this was a blow that hit every division, including CU Okay. Yeah, and okay. B Cadet. The company's annual report that year recorded a 12% drop in Cub Cadet sales. Dealers, squeezed by the sudden spike in operating costs and tighter household budgets, found themselves unable to finance new inventory. Small town shops that once ordered a dozen tractors each spring began cutting back or stopped ordering altogether. The pain didn't stop with oil. In September 1979, the United Auto Workers called a strike that shut down International Harvester's main assembly lines for 172 days. For what? For what reason? It was the longest work stoppage in the company's history. By the time it ended in March 1980, the damage was clear. There was a $45 million operating loss, with the strike alone accounting for. $28 million. Cub Cadet דעמאלטס. production, reliant on powertrains and components from the larger International Harvester system, fell by nearly 40%. Dealers who had weathered the oil crisis now faced empty showrooms and customers who couldn't get parts or service. און fixן, wow. Markups soared as inventory dried up. A former union steward from Louisville remembers the sense of dread. "We knew every day off the line was money we'd never get back. Guys worried if they'd have a job to come back to." דאס The איז strike's געווען ripple effect Cub Cadet, דער גראזשניידער. reached deep into the Cub Cadet dealer network. Orders lagged, warranty claims stacked up, and the reputation for Drake. reliability, so carefully built over two decades, began to erode under the strain. Oh, yeah, By the end of 1980, International Harvester was running out of options. The company's debt mounted, cash flow evaporated, and the boardroom debates grew sharper. Cub Cadet, still profitable but now caught in a vice of rising costs הייבט זיך and אן. shrinking support, became a bargaining chip in a much larger struggle for survival. The pressure cooker 1980. was set, 1980. and the clock was ticking toward a decision that would change the brand forever. On July 1st, 1981, International Harvester sold its Lawn Products Group to MTD Products for $62 million. The agreement transferred the Cub Cadet name, the Louisville Works Factory, production tooling for the 70 Series, the 100 Series, and the Hydrostatic Series, a warehouse of spare parts, and a dealer network spanning over 2,000 towns. But the deal excluded the IH logo and the engineering mindset that had defined Cub Cadet since 1961. The asset list was clear. Trademarks, molds, jigs, and inventory moved to MTD, but any claim to Harvester's legacy remained in Chicago. Inside Louisville Works, change came quickly. MTD managers from Cleveland brought a new philosophy. A former MTD executive who started on the assembly lines summed up the shift. He said, "We were in the business of making things affordable. That meant every part, every process had to justify its cost. The old International Harvester system, which rewarded engineers for building machines that lasted decades, was replaced by a model focused on quarterly cost targets and production quotas. Where International Harvester had measured success in tractors that could be rebuilt after 20 years, MTD tracked margins in cents per unit. In the first months, MTD accountants and planners reviewed every component, searching for ways to cut costs or speed up assembly. The cast iron טון אריין, די ביסט שוין דא, גיב א like, Chaim. frame molds kept running, but only until lighter, cheaper aluminum housings could be introduced. Good to see you too. Good to hear from you. Service manuals still listed the old part numbers, but supplier contracts favoring overbuilt bearings האט זיך and געסטאפט. thick steel were quietly phased out. The dealer network, once a source of technical expertise, was pushed to accept lower margins and more standardized parts. Oy, oy, oy. The transition was decisive. Toen The Cub werden- Cadet name and yellow paint remained, but the unwritten rules that had guided two decades of engineering were gone. האט זיך MTD's געסטאפט. business model rewarded efficiency. Manager bonuses depended on cost reductions and throughput, not on machines lasting a generation. As one former MTD manager put it, "Make it faster, make it cheaper, make it easier to assemble." אזוי האט זיך עס Serviceability was אנגעהויבן. nice, but it did not pay the bills. The sale marked a break from the past, a shift from farm grade durability to market share and price points. A teardown expert stands at a workbench, hands wrapped around a deck shell stamped from 18 gauge steel. He slides a micrometer over the edge. The reading, just over 0.047 inches, tells the story. The original Cub Cadet decks, built in the 1960s, used 13 gauge steel, a full 0.090 inches thick. By the mid 1990s, MTD had moved to 16 gauge, then to 18 gauge. for the mass market XT series. The difference is not academic. Owners who once expected a deck to last decades now find themselves patching rust holes after a few seasons. הייבט זיך אן. The expert flips the shell over, pointing to the spindle mount where International Harvester era decks were braced with welded gussets and bolted on bearing housings. The modern design uses a single stamped plate spot welded in place. The spindle itself, once a rebuildable assembly with grease zerks and replaceable ball bearings, is now a sealed cartridge. The part number has changed too. What used to be a B series serviceable bearing is now an SB series sealed unit. Once the bearing fails, the only repair is a full replacement. No more field greasing, no more Saturday morning rebuilds in the garage. Thickness. The teardown continues. The expert weighs the deck, 46 pounds compared to 78 pounds for a 1972 original. Okay, so He was points it, to the okay. wear pattern around the spindle holes, elongated oval scars where the thin steel has flexed and deformed under load. The old decks, by contrast, show only surface scratches after years of mowing. He removes the spindle and holds up the sealed bearing. Factory bulletins from 1988 and 1992 confirm the change. All new production units will ship with sealed bearings. Grease lubricated units are discontinued. The rationale was simple big box retailers demanded lower prices, and sealed bearings reduced both assembly labor and warranty claims. But the cost was real. Once a bearing seized, the deck was often scrapped, not repaired. Weight margin data from MTD's own annual reports reveal the pressure. Units sold through big box chains averaged a 12% lower dealer margin than those sold through independent shops. To keep retail prices competitive, MTD thinned the steel, simplified the spindle, and sealed the bearings. The teardown expert lays both spindles side by side, one serviceable, one sealed. He taps the old one with a punch, and the bearing pops free. The new one, once worn, is a throwaway. Margins. This is the new reality. The Cub Cadet name still rides on the hood, but the machine underneath is built for You a know different it. world, a world where decks are stamped, cheap company, bearings are look at that. sealed, and the lifespan is measured in warranty years, not generations. The expert's verdict is blunt. You can't rebuild what's sealed. You just replace it and you move on. Lifespan. Landscapers recall the first time they stepped onto But I didn't know. Wow. So ס'איז געווען א company, ס'איז געווען גרויס, ס'איז געווען מעכטיג, ס'איז געווען שטארק, but wow, ס'איז a Cub Cadet all tank. right. The deck, made from 7 gauge fabricated steel, felt unyielding beneath their boots. Welds ran uninterrupted along the frame, and the spindles could be rebuilt instead of replaced. Launched in the late 1990s, the tank, and later the Pro Z, marked a rare moment when Cub Cadet answered the call for real commercial durability. These were not Saturday morning mowers, they were built for crews who cut acres every oh, day they didn't know. machines that could take a beating and keep running. Under the hood, Kawasaki and Kohler Command engines powered through wet grass But John Deere האט אויך די, די engine, מיין איך. and thick brush, while commercial grade hydrostatic pumps delivered steady torque. For the first time since the International Harvester era, Cub Cadet machines found their way into landscaping fleets, not just suburban garages. Industry analysts noticed the shift. Reports from the early 2000s show Tank and Pro Z models carving out a small but steady share of the commercial zero-turn market, standing eens along wat carving out a small אלעס character, gravelly, לאמיר זען א מינוט. Cub Cadet, aha. but steady share of the commercial zero-turn market, standing alongside names like Exmark and Skag. Warranty terms stretched to 4 years or 1,500 hours, and these models were sold only through professional dealers. One analyst reviewing the Tank 1500 in 2007 wrote, "This is not a big box mower in yellow paint. This is a real commercial tool. Yet even as the tank and Pro-Z lines earned respect, they remained a niche within Cub Cadet's sprawling catalog. The majority of sales still came from consumer models, tractors, and zero turns built to a price, destined for big box shelves. Dealer support for commercial units stayed strong, but the brand's identity grew diffuse. Cub Cadet now offered everything from heavy duty zero turns to battery walk behinds. Its Imagine. name stretched across the spectrum. אוי אוי אוי. In September 2019, Stanley Black & Decker invested $234 million for a 20% stake in MTD, drawn by Cub Cadet's brand equity and dealer network. By 2021, the buyout was complete. $1.6 billion for the rest, folding Cub Cadet into a portfolio with Craftsman and DeWalt. Oh, wow. Press releases promised innovation, but the core question persisted. Could a corporate owner restore the brand's original mission? Today, Cub Cadet's lineup ranges from XT1 and XT2 tractors with stamped decks to Ultima ZT Zero turns for high end homeowners and a shrinking roster of commercial Pro Zs. Landscapers still running tanks praise their reliability, but worry about future support. As one analyst puts it, there are flashes of the old Cub Cadet in the commercial lines, but the brand is caught between its heritage and the mass market. Today, the Cub Cadet name endures, yet the philosophy that once built machines to outlast the yard itself is gone. No boardroom replaced the question those engineers asked: What does an owner truly deserve? Wow, ס'איז אזוי interesting. So ווען דו גייסט היינט אין די, ווילסט קויפן א Cub Cadet, right? איז עס obviously ביליגער, ווען ס'קומט למשל צו, הגם למשל א snowblower, okay, get some sleep, get some sleep, enjoy. גיב א like די video, דו ביסט שוין דא. So ס'איז זייער funny, ווייל א Cub Cadet הייסט מער cheaper, okay? So ווען ס'קומט צו, but קודם איך האב נישט געוואוסט די גאנצע זאך דא. עס מיינט זאגן, אן אלטע Cub Cadet קען אפשר ארבעטן. שאלה איז, דו האסט די parts. That's also something צו consider. דו קויפסט א אלטע machine, דארפסטו זען, צו דו האסט די parts, אדער דו האסט נישט די parts, קענסטו גיין הענגען. פארשטייסט? און דו ווילסט נישט האבן cheap parts, זאל דיך fix ן א tractor. But okay. So, basically, איז א Cub Cadet איז מער ביליגער היינט. But, למשל א snowblower איז Ariens. דארף מען קוקן, וויאזוי Ariens האט זיך געבויט. Canadian chainsaw. אה, יעצט זע איך עס. איך האב נישט געזען די video. Okay, דארף מען עס גיין קוקן. But basically, so this is the Cub Cadet. So איך ווייס, איך מיין, א snowblower, א X3 מיין איך, X3 model. די model, ס'איז גוט, it does, but דו קענסט feel it's not well built. Like the Ariens איז א גוטע machine, ס'איז שטארק, דו feel סט עס אין דיין הענט. Like a Cub Cadet, ער דיך push ן, צו טון, but you feel cheap. Like at least נישט אזוי שטארק ווי די Ariens. און I guess ס'גייט אויך מיט די lawnmowers, יא, דו גייסט האבן א lawnmower, דו גייסט קענען שניידן די גראז, but א John Deere וועט זיין א ביסל בעסער. But John Deere איז אויך probably די quality איז אראפגעגאנגען, פארשטייסט? איך הער, but I didn't know about Cub Cadet. So דאס הייסט, עס האט זיך אנגעהויבן שטארק, עס האט זיך אנגעהויבן strong, but I guess it went. Wow. That's so interesting. לאמיך זען די comments. Absolutely sickening. I grew up operating a 149 IH Cub Cadet, 14 horsepower crawler, hydraulics, rear lift, plus. Wow. They never had cast iron frames, but just the front axle and the trans axle. Axles were cast iron. Were steel. I have a Cub Cadet LT1 for which I purchased new from dealer in 2005 and I'm now into my 21st year of mowing. Okay, but this any אלטע machine is good. Love all my vintage Cub Cadets. Wow, so ס'איז געווען א שטארקע זאך. I have a 1968 Cub Cadet 125 that had. Been sitting for about 20 years with a very high hours of runtime and it started right up. I did eventually have to replace it, to replace a bent valve in the engine, but it works great. 19, ווי זאגט ער? 1968. איך האב'ס, מ'האט עס געמאכט. In 1961 there were no Cub Cadets with hydraulics, with hydrostatic, sorry, hydrostatic drive transmission. I used a 3-speed gear transmission from a 4 garage. Static transmission didn't appear for another few years. New is like Fisher Price toy quality. Fisher Price גייט, וואס toys. הער, עס איז אינטערעסאנט, זאג מאל, געוויסע companies, וואס זיי זענען געווען אין די line and they were strong, אדער געוויסע companies זענען געווען שוואך, I guess מ'קומט צוריק. קוק אן Ford, the rise and fall of bricks and the engine that powered every American backyard. דאס קענסטו אויך גיין קוקן, אבער איך וויל נאר זען, ווער דער מענטש איז געווען, וואס האבן פריער גערעדט, but I didn't like Iron Ledger. No, I forget era. Okay. בקיצור, מאשינען, right? עס איז אמאל געווען מאשינען. הער. All right, guys. It was a great live, I think. Hopefully we'll see you next week. אז דו ביסט שוין דא, גיב a like, share, subscribe. And that's it. I'll see you next time. Bye for now.